हरावसो माने बाला गारफैनायखौ फेरनायदों आरोना गाइस ओमफ्राय आङो भिडिअ खालामनाय जाबाय बेखौनो एसे नोंथांमोना नायबानो जाबाय आरोना फेरनायखौनो 가든가시네 가시 감사합니다. 너 yang video temen aku ha tu batun sini ni. Okey, kita camping kan lah. Kita ada. CCTV deh. Ada ini je nawa. Ya ada ni kan, ada ni kan. apa CCTV kasana di bawah di situ CCTV ni kacau ni kai ni kacau nak kai di dengar nak ini cek berat hai guys ni baby ke lo nak dengar guys mari naik guys CCTV dah, CCTV. Jangan bukan mana ada CCTV tutorial. Dua mana ada bukan mana ada. Gas mana? Punau. Jauh ke sini akan ada mana mana ada. Jadi bang, dia ada tugas. Orkai मोजां नुवाखै आरोना गाइस थेवबाबो आङो बे भिडिअखौ लानाय जाबाय आरोना माने दहाय आङो भिडिअ होदों नालाय फेननांगोन होननानै बेनिफ्राय बेखौनो फेनगासिनो आरोना खोमसिबो नुला आरोना गाइस नोंसिनाव फेनजोब्बाय आरोना दहायनि गोजौ गोजौखौ एसे दंबावो